Mina Corneli, dessert kuku, kokoskoek, maïzena, boyo. Mi eser tapkwaku, 50 jaar langer. Mi eser ala koronto kuku, ala sani. En mi lobentu, daarom ik me tanser ala mi sani. Isa koronto kuku nanga ananas asensa, dis tu koronto kuku dis met nanga cola asensa, adis na nekanga bruin sukuru, na vanille, maïzena, dis na kokosbisje, adis na wet koronto kuku, na bruin wanja tu, na ready wanja, cola, adis na maïzena. Suma wan fen mi ke kwakuno demoro da me knapu na Gansenoef abraseifu aan Albert Heijn. Dit is mijn vak. Ik heb het vanaf mijn 16e jaar verkoop ik dingen. Vanaf Suriname tot hier. Bedankt voor het kijken. Abonneer nu, zodat je makkelijk de taal van Suriname kan leren. En als je deze video interessant vond, check dan de volgende video. Want wat je daar gaat leren, wil je echt niet missen.